Mae'r Pencampwriaethau yn parhau I ddod. Maen nhw fel buses, David Oliver. Yndyn, ac y prif Pencampwriaethau'r Ffair rwan sydd mae'n creu bach o cyffro fan hyn yn Mabell y Ceffylau. Ydy, Pencampwriaeth Cymru, sef yr gorau o A, B, C a D, yn dod nôl mewn i'r cylch ag I gystadlu yn erbyn I gilydd. Ag beirniad newydd dyn ni yn y cylch. Y beirniad Mr Dennis Price o Brydfa Afan, Llanafan Fawr, ddim ymhell o fan hyn yn Llanelwedd, ac yn beirniad ac dyn sydd wedi magu lot o geffylau dros y blynydde yn cyn llywydd Gymdeithas y Merlod a'r Cofiau Cymreig, ac ymrofiadol mewn ambell I maes hefyd wedi bod yn magu gwartheg Siarolei ers blynydde, ac wedi bod yn llwyddiannus iawn. Mae'r Brydfa Afan wedi bod yn magu merlod dros 60 mlynedd. Ac mae o'n deud bod y fraint mwy o geth erioed oedd cael ei ofyn I fod yn llywydd Cymdeithas y Merlod a'r Cofiau Cymreig. A mae'n rhoi nôl i'r gymdeithas ac yn dod nôl I feirniadu. A le mae rhywun yn dechrau beirniadu? Timod, y gorau o 4 gwahanol adran yn erbyn I gilydd. Mae'n anodd ac dwi'n meddwl fydd y beirniad, bod yn magu cyffuriau adran A, dwi ddim yn meddwl fydd gen iddo unrhyw fath o ffafr I unrhyw adran. Bydd o'n edrych am rhywbeth cywir, rhywbeth efo teip, a rhywbeth sydd yn symud hefyd. A fydd Dennis dwi'n meddwl yn rhoi edrychiad da iawn I bob un ohonyn nhw. Mae'n sôn, bod yr cyfle I ddod I feirniadu fan hyn yn fraint, ag gyda'r gorau nesa i'r sioe frenhinol yn yr haf. Mae bod yma yn y Ffair Aeaf yn golygu cyment. Wel, Dennis wedi dweud bod angen i'r feirniadu fod ar rhinweddau y ceffylau, ac fydd rhaid i'r enillydd fod yn deig Cymreigedd. Wel, mae ti un sydd wedi gweithio'n galed dros y deuddeg diwetha, Declan. Chwarae teg, pencampwr adran y Cofiau Cymreig, a dyma'r cobyn o'ch blaenau chi, Steppers a Love Island Baby. I ni'n sôn am y pwysau'r sgwyddau'r heini sydd yn dangos, ond mae'n dipyn o bwysau'r sgwyddau y beirniad. Ydy, mae yna dipyn o gyfrifoldeb yn dod efo beirniadu, achos ydych chi mewn ffordd gennych chi cyfrifoldeb I sicrhau bod y ceffylau gorau yn dod i'r brig. Cyfle I weld yn teithio. Ac wyt ti'n timlo ar brynhawn di mawrth bod ni yn adeiladu lan at Binnacle, achos byddwn ni wedyn ni yn gallu edrych ar ceffyl gorau y ffair. Yn union, a mi fydd rhaid yn mynd lawr mewn hanes hefyd, hanes y bryd. Ac bydd pobl yn edrych yn ôl mewn llyfrau ar brwyddlyfrau yn y dyfodol ac yn edrych ar cyn-enillwyr y Pencampwriaethau yma yn y ffair. Dyma ni ar adran Ec, Brampton Ray Royal, yr ebol gwryw. A mae'n gyfle hefyd eto I edmygu yr adrannau a'r adran Gymraeg sydd gyda ni fan hyn. Mae'n gyfle perffaith I bawb sydd wedi dod o gwmpas y cylch I weld y gorau o'r A, B, C a D ac I werthfawrogi. Ac os oes rhywun yn gofyn, Heledd, beth yw'r gwahaniaeth rhwng y 4 adran, wel, mae fan hyn I weld ac yn amlwg hefyd. Wyt ti'n gallu dysgu lot wrth ddod I weld cystadleuaeth fel hon? Pob un wedi dangos ar ei orau. Brampton Ray Royal, gyda Will Perrins. Dan berchnogaeth wrth gwrs I gariad o Nicole Wayman, dod y holl ffordd o Swydd Efrog. I fod yn bencampwr yr adran Ec, yn gobeithio mynd am y brif bencampwriaeth heddiw. Heledd, ni'n mynd I cael sgwrs wili cloi gyda Emrys. So, y prif bencampwriaeth, cwestiwn mawr yna fe nawr, pan rhedeg, beth ydym ni fod yn ysgol
halted. To the winner. Well, Will, what a day you've had. Tremendous day, absolutely tremendous. Couldn't Couldn't hope for anything any better. We've been looking back, it's 11 years ago that Hetty did the same thing here at the Winter Fair, the colt's mother. Right, yeah. She wasn't supreme, was she? But no, she was champion section C. Yeah. No, tremendous day. Very good day. And Nicole is somewhere here, is she on the railing somewhere? Yeah, she's down there by the Christmas tree. Oh, well, a massive congratulations. You've got one more hurdle to get over, so we'll leave you and all the best for the championship. Thank you very much. Well done. Thank you. the research. Put your hands together, ladies and gentlemen. O'n blaen I nawr, dyma chi bencampwr y Brydiau Cymreig, Brampton Ray Royal. Yn eiddo i Nicole Weyman a'i chariad hi Will Perrins yn dangos y bartneriaeth berffaith yn sicrhau bod y wobr gynta yn mynd nôl i swydd Efrog.